Tíad a dearn go dtí mar tá. Seo aber Gaeilge don leniu, agus tá fóm faoin focail nua an seachtain seo. Tá go bheith fóm faoin focail seo. Amos go dtí an focail seo, AR. Seo an focail air. Dé go sin a rá? Air. Agus an dóithon air a litrí na AR. Air. Agus an rud a bhhail am gúneanna tú nniu na be an focail seo agat, scrífa mar seo, agus tá sí sústait cén dóir ar bhhaile a dhearú nó design. So heag le a dathaisteach ar daithna difriúla, heag le puncanna dhéanú, Beidir gur bhhaile a féinteil, Beidir gur bhhaile an mata shrang agat, shrang a chur hartar ar na taobhanna. Agus rud an rud atá mise go dhéanú ná ar gur seo. Tá mise i gol pasta úsáid le gol honna a líonú. Mise ag líonú an focail seo leis an méid pasta agus is féidirlam. Ar bhaile sinna dhéanú Beidir? nó Beidir gur heag le Lego a úsáid, nó Beidir go déag le go dtí an breagan as fearr leat. Codhhaid breagan agat gur féidir le a úsáid, nó milkshine, nó Cocoa Pops. So heag le a líonú le rudidir bé is mian leat. Tá seo ag leithú tamil inta fada. An sin Janan ar. So heag le air a dhearú design cibbédóid ar bhaileat.